Siyaziphakamisela kuYehova. Masibulele kuYehova uThixo wethu. Kufanelekile ukwenjenjalo. Fanele kunene kulungile. Ngumsebenzi esiwubangelwayo kuba sithi ngamaxesha wonke kuzo zonke iindawo sikubulela Yehova Thixo onamandla onke ongunaphakade. Cela irhamente ithi vusi nilandele ngomthandazo. Ngoku kwakunye nengelosi nawonke umhlambi wasezulwini siyalibonga igama lakho elingcwele, silizukise, simana kukudumisa sisithi uyingcwele, uyingcwele, uyingcwele Yehova Thixo wemikhosi. Ubungcwalisa bakho buzalise izulu nomhlaba, bawudunyiswe Nkosi ephezu konke. Amen, amen. Asizi Nkosi kule tafile yakho, siza ngokuthemba ubulungisa bethu, siza ngokuthemba izibele zakho ezikhulu nezininzi. Asifanelekile thina nokuba singayichola ivuthuluka ngaphantsi kwetafile yakho, kodwa wena winkosi ehlala netafu ngamaxesha onke, siphe Nkosi enofefe okokuba sitye inyama onyana wakho Yesu Kristu, silisele negazi lakhe ngohlobo lokuze imizimba yethu yoboni ihlanjululwe ngumzimba wakhe, thina imiphefumlo yethu ihlanjwe ngegazi lakhe elinqabileyo, sihlale sihleli kuye naye ahlale kuthi kuze ngunaphakade. Amen. Samkela ezi zinto zakho, isonka newayini, ngommiselo ongcwele wonyana wakho uYesu Kristu uMsindisi wethu. Sizamkelela ukuze simana ukuzikhumbuza ngokufa kwakhe nobunzima abuvayo. Kungoko le nto sabelwayo umzimba wakhe uyintsikelelo negazi lakhe elelithamsanqa. Wathi naye ngobo busuku wanikelwa ngabo ezintshabeni, wathabatha isonka, waza akwa ebulele wasiqhekeza, asabela abadisipile bakhe sithi, thabathani nitye, esi singumzimba wam onikelwe nina, kwenzeni oku ngokundikhumbula. Wathi kananjalo emveni kwesidlo sangokuhlwa wathabatha nendebe, waza akuba ebulele wabanika esithi, selani nonke kuyo, ngokuba ligazi lam lomnqophiso omtsha eliphalazwe ngenxa yenu nabaninzi, kuze kubekho ukuxolelwa kwezono. Kwenzeni oku xa niselayo nindikhumbule. Amen. Sondelani ke ngoku esithebeni seNkosi. Ngoba izibele zikaThixo wethu ziwanele wonke umhlaba. Abanye bakhonza uThixo uyanithanda. Thixo ufuna nibe nezinto afuna nibe. Abanye bakhonza abanye.